إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام، خصوصا Syekh Salim bin Ibnu Samir Al-Hadrami wa ala man wabihi Syekhuna Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Alhamdulillah, di subuh ini kita masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat mengerjakan salat subuh berjamaah. Kemudian kita teruskan lagi dengan mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu menyenangkan akan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 10. Halaman 10 itu amun kitab nang hijau lah. Nang cetakan nang putih tu kadada tu. Kadada. Paksa catat tu jagana tu. Jadi halaman 10. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, wal yastanji bisalasati ahjarin. Artinya, bersucilah kamu dengan 3 buah batu. Nah, dapat tak kayak adalah tulisannya kayak nah ada enggak. Ini dalil bahwasanya kita itu boleh beristinja, boleh semalam bebasuh behera atau bebasuh bekamih itu dengan batu. Nah, jadi Sidin hendak memadahkan dalilnya. Ada di dalam hadis, wal yastanji bisalasati ahjarin. Ujar Nabi, bersucilah kamu dengan 3 buah batu. Nah, adapun cara-cara beristinja dengan batu ini sudah kita jelaskan minggu nang telah lalu. Nah, jadi kita kada menjelaskan lagi, nang mana hendak tahu nang kayak apa cara-cara beristinja dengan batu, bisa aja melihat video sebelumnya ya kalau. Nah, jadi kita kada menjelaskan lagi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah ada pulang tulisannya tuh di kitab nang cetakan nang hijau tuh. Di situ ada Qur'annya, ada hadisnya. Nang cetakan nang hijau tuh. Dan sabdanya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, aktsaru azabil qabri minal bauli. Artinya, kebanyakan siksa kubur disebabkan buang air kecil. Riwayat Abu Daud. Maksudnya, Sidin tidak bersuci
sesudah buang air kecil, demikian pula sesudah buang air besar. Bahasa kasarnya, bahasa Banjarnya, cakap bahasa kita, yang paling banyak disiksa di dalam kubur itu jar Nabi, orang-orang yang kada bujur babasuh behera dan orang-orang yang kada bujur babasuh bakami. Apalagi lalakian merancak ya kalau lah Mbah Tuntung bakami kada babasuh tuh, berdiri langsung aja tuh digisangakan ke dinding gak rancak. Nah itu hati-hati tuh, sebab Nabi sudah memadahkan yang paling banyak siksa di kubur itu adalah kada bujur babasuh behera dan kada bujur juga babasuh bakami. Maka dari itu ilmu fikih sudah menyatakan apabila kita itu buang air besar tuh behera kayalah bahasa Indonesia tuh kayak. Nah jadi apabila kita itu buang air besar atau behera, maka wajib yang kita basuh dahulu adalah kemaluan muka. Nah jadi ujar Abah Guru sekumpul ini penting benar ini. Masih ingat benar ulun kata-kata sidin ini. Jar sidin bila kita itu behera, yang otomatis keluar pasti dua sudah, di kemaluan muka dan kemaluan belakang. Nah apabila kita hendak babasuh behera, itu jar sidin jur Abah Guru sekumpul nih, yang kita dahulu akan membasuh itu kemaluan muka dulu. Jangan langsung burit dibasuh. Jangan nyala lakian tuh Mbah Tuntung behera nang dibasuh tuh pestol dulu. Ini pamalah ya kala. Nah pestol yang ini dibasuh dulu. Ini perlu benar perhatian kita. Nah jadi apabila sudah dibasuh pestol, hanya membasuh burit pulang. Apabila jar sidin kita behera, pestol nih ini kada dibasuh dahulu, langsung membasuh burit, otomatis kita tabasuh najis. Sebab ini masih benajis lagi di kemaluan muka sini. Jadi nang dibasuh tuh kemaluan muka dulu, hanyar kemaluan belakang. Maka apabila kita nih kada bujur babasuh bahera tadi, otomatis sembahyang kita kada sah jua. Nah ini hati-hatinya kita. Jelaskah? Nah jadi itu tuh bilanya bahera pasti sudah keluar dua, kemaluan muka dan belakang. Jadi nang dibasuh tuh kemaluan muka dulu, hanyar kemaluan nang di belakang. Nah itu diantaranya itulah tata cara babasuh behera makamih dengan air. Kemudian yang perlu kita ingat akan pulang, apabila kita babasuh behera atau bakamih itu dengan air atau dengan banyu, wadah untuk babasuh behera atau bakamih itu, wadah banyunya itu itu harus tinggi daripada tempat koleset kita duduk itu. Jangan sampai misalnya kita behera batakai di sini sedangkan wadah banyu kita babasuh behera bakamih itu rendah. Mana doh hadang lah. Kotak ada kabuya ambil lontong buya. Ya. Biar jangan lah Bapak. Contoh aja ya kalau andak sini buya, di muka sini buya. Nah. Ini misalnya batis pian batakai di sini. Behera anggaplah kalau set banyu pian nang kayak ini aja halus benar kalau lah halus toh otomatis bila pian babasuh behera bakami taparancing kada ke sini banyunya taparancing kalau nah apabila banyu nang sedikit tadi kita babasuh behera taparancing ke wadah nang sedikit nang rendah ini otomatis ini ngarannya banyu mutanajis. Bawa aja sembahyang kada sah pian.
bawa membaca Quran, tetap haram hukumnya kada sah wudunya. Nah, jadi hendaknya apabila kita baulah banyu sagan bebasuh behera bakamih itu, umpama klosetnya di sini paling kada banyunya yang ke sini nah tinggi dindingnya tuh. Di mana keandakannya harus tinggi, dan kawa kita memperkirakan apabila kita membasuh banyu tadi memarancingnya kada masuk ke wadah banyu, wadah tadi. Ya kah? Nah ini perlu benar kita perhatian nih, karena aja Nabi yang paling banyak siksa di dalam kubur ini kada kau dianggap enteng nih istinja nih. Nah jadi tinggi sedikit wadahnya tadi baulah. Nah, daripada kloset kita duduk tuh nah ya kah, jelas aja kalau lah. Nah itu diantaranya tuh imbah itu seandai wadahnya halus tuh mengkau tutupi pulang, walaupun sudah tinggi tutupi pulang. Kalau dibuat titah cacak kah di situ, dibuat titah tikus kah, otomatis bila nyata buat tahi tikus di wadah nang sedikit tadi, maka wadah sedikit tadi tak masuk banyu mutanajis juga ngarannya, maka kada soh dipakai untuk beristinja dengan banyu. Nah ini jadi kita perhatian benar bujur-bujur. Mun handak kadang alih lagi itu beselang mau itu kada betah lagi sudah. Langsung beselang, selang nukar semeter hantuk pakan kah apa itu, iya shower kah atau hantuk pakan kah kerannya tuh, nah itu kada betah lagi, itu kada betah lagi neng itu. Nah itu diantaranya tuh nang perlu benar kita ya kalau kita tahu tuh umpama bang beelang di rumah orang kan kada seberatan orang nih beilmu. Kita memaklumi aja, terkadang ada nang kada belajar, ya kah? Mun kita sudah tahu kayak itu, jangan lagi menggawi nang kayak itu. Terkadang ulun bisa aja bilang ke rumah orang, ini klosetnya kayak ini, wadah banyunya rendah kayak ini, kayak apa? Otomatis neng ini bilanya ulun basuhakan nih batu banyu ini mutanajis sudah kada harapan soh sudah dipakai beistinja. Kayak apa caranya? Ambil gayungnya. Basuh dulu gayung mak, basuh gayung tadi, ambil banyu lewat keran aja langsung. Ambil banyu lewat keran, pegang mata, basuh kan. Nah kayak itu tuh caranya sampai bersih. Nah itu sudahlah. Kemudian pulang tata cara daripada bebasuh behera bakamih dengan banyu itu, diantaranya menurut fikih batas wajibnya kita bebasuh behera itu adalah ujar abah guru sekumpul juga kasat. Nah itu tuh ini mengaji umat kasih tau kemari kisah nang ilmu model 7 lapis langit tuh bang, ditakoni masalah beistinja kada paham. Nah nih dasar ini dulu. Jadi gua abah guru sekumpul kayak begarang catat cara beistinja wajibnya tuh ingkes mana kalau kamu jawab ilmu ingkes nang 7 lapis langit bumi. Nah jadi tata cara kita beistinja itu apabila berasihnya, batas wajibnya apabila sudah kasat, dan membasuh behera itu nih lawan apa jariji tangan kiri ini nah. Nah ini punya burit kalau nah pakai ini nah melacong. Nah, nang di tengahnya ini nah, sampai apabila batasnya apabila sudah kasat, berarti bersih tuh. Aduh, sah mampinanya membawa ceramin misalnya berdiri dulu, bersih kah sudah kada ke belum kau dia neki ceramin kada usah kah itu. Bilanya sudah kasat, iya sudah. Nah, berceramin beristilah membawa ke dalam WC itu kada usah. Yang penting apabila sudah kasat berarti bersih. Nah itu penting benar tahu kailah. Mudah-mudahan kita kalau mengamalkan ya kalau. Nah itu batas wajib orang nang beistinja itu harus dahulu kasat dulu. Apabila sudah kasat maka itu bersih sudah istinja kita. Nah hanya kena pakai sabun gak pulang.
Ya kah hendak membersihinya tuh. Bisa jeplang lawan sabun. Nah itu yang penting benar yang kita ingat akan tadi lah wadahnya tadi nah jangan sampai randah daripada klosetnya itu tadi. Bilanya randah otomatis bila kita berbasuh behera bakaminya tak rancing ke wadah nang randah tadi. Nah itu hati-hati benar kita. Karena Nabi sudah memadahkan aksaru azabil qabri minal baul, kebanyakan jar Nabi siksa di kubur itu urang nang kada benar, kada bujur babasuh behera dan kada bujur babasuh bakamihnya. Kemudian lagi diantaranya hukum kita beristinja itu ada 3. Nah ya kah? Yang pertama hukum istinja itu wajib. Kada ada di situlah. Ini ulun mengambil di kitab lain ya. Bisa aja pian mencatat hukum istinja itu wajib apabila sesudah selesai buang air besar dan buang air kecil. Tuntung behera, tuntung bakamih. Maka tuntung behera dan tuntung bakamih tadi itu hukumnya istinjanya wajib dengan banyu air mutlak tadi. Tata cara nang ulun padahkan tadi. Nah kayak itu tuh. Nah apabila setelah selesai buang air besar atau buang air kecil, maka itu istinjanya wajib ngarannya. Yang kedua, hukum istinja itu sunat, yaitu ketika keluar air mani. Sebab orang nang keluar air mani itu inya kada najis. Boleh jadi bawa sembahyang menakun kada bebasuh. Cuman nang bagusnya juga abah guru sekumpul ya kala ada rasanya nang minggu tadi sidin ada tayangannya kala di lab TV Araudah tuh. Nang bagus tuh jadi nimbah keluar air mani itu bagusnya dibasuh juga. Sebab apabila kada dibasuh itu bisa mengakibatkan penyakit prostat kena. Nah, jadi perlu juga lah untung benar kita bisi guru kayak itu. Nang memadahi lawan kita tah. Bila mbah keluar air mani, engkau jangan dibawa guring dulu. Maka kita ini mendono guring banyak ya kala. Nah jadi menyak waktu dibasuh dulu Jasidin. Ya kah itu nang pertama dulu bisa menyebabkan penyakit prostat. Nang kedua aja abah guru sekumpul imbah keluar air mani apabila kada dibasuh ya nang sangkadi tadi. Nah ini nang alih bener sangkadi nih itu. Nya sangka A kada apa-apa guru sangka B kada bapak, sangka C kada bapak, biasa sangka D ini nang berbahaya. Maka bila sudah gatal nih itu kada ingat diri lagi begitar benar. Begitar benar kalau tahu apa-apa lagi. Nah jadi itu istinja nang hukumnya sunat setelah keluar air mani. Dan ada istinja itu hukumnya sunat. Ini di kitab sini kada ada juga, cuma ulun mengambil di kitab lain. Hukum istinja itu sunat, makruh. Tadi wajib, sunat, makruh. Hukum istinja itu makruh, hukumnya apabila setelah bakantut babasuh. Nah itu makruh tuh. Ada usaha imbah bakantut dibasuh gurit nah tak usah nih itu malah makruh nang itu imbah bakantut dibasuh kada usah gen kada apa nang itu malah hukumnya makruh kada usah. Lain nang tapacirit nah itu lain pulang kisahnya ya kala itu wajib nang itu. Ya nang kisah nang guru-guru kita nih ya kalau nang di Samarinda di Banjar rancak aja mengisahkan kisah orang tak cirit di hambal ya kalau nah ada lagi kisahnya itu masuk akal tuh besaruan besalamatan nah, kan kebiasaan kita bilangnya besalamatan tuh ada hambal tuh rupanya sidin sakit parut
Imbah sakit parut tadi otomatis kan nyaman tuh di kantut tekan. Imbah di kantut tekan tadi, sangkan tadi tak kantut aja sekali dihajen, tapi cirit, bah malih bana urusannya nih ini. Jadi bepadahan ampun rumah. Jadi jarang tapa cirit tadi, ini hambal ini dijual aja. Indah supan ya kalau dijual ke hambalnya. Jadi jampun rumah apa? Malam-malam ini berjual hambal. Aku jauh nukar di sana. Ngaren di mana? Di pasar Ujung Morong kah ya kah? Tutup di Ujung Morong malam-malam nangka ini. Kada aja, mun kada mau aja sa apa nih? Sahambalan nih ingkas burit nih barang nah jai. Ingkas burit nih aja barang nah nyaman ulun untuk hari aja. Bahkan ulun jual. Bapak ulun menjual hamba. Nah jenang tapacirit gini kayak ini aja pian ini ulun sudah bepadah lah ulun untuk hari pian kada mau jual. Mun ingkas burit nih aja pian kada aku menjual ulun herai hambalnya. Jadi ujar si tuan rumah herai ha. Kalau di herai sidin, aja sidin. Nah, ya kalau aja sidin dasar tapi cirit juga ya padahal tapi hera berdahulu juga. Itu daripada kisah ya kalau. Tapi itu masuk akal tuh pian bisa aja orang banyak lah. Hartan bakantut tapi cirit mahajan bisa masuk akal tuh. Nah, itu 3 adalah terakhir pulang nah. Anu tambah darah ya kalau kayak sangket diringkes sekali aja kayak. Kemudian misal pangkai inilah contoh kan imbah bebasuh behera tadi wajib hukumnya kalau bakamih tadi halon banyu tadi seandainya panghari hanya jam 10 pagi hari hanyar imbah itu belum lagi juhur kalau belum anak sembahyang belum behera pian sekalinya banyunya kadada boleh lah kada bebasuh. Ledeng ka mati. Banyak kayak misalnya banyu. Pian berjualan banyu misalnya. Nang sudah kada luarsa lagi limos, panta, macam-macamnya. Lalu ning intu dibasuhkan dulu. Nang limos, panta tadi. Hari jam 10 juga masih. Basuhkan dulu rasa bersih sudah. Nah, tapi kena apabila hendak sembahyang, nah maka wajib dibasuh basah. Jadi wajibnya membasuh istinja ini ketika kita hendak sembahyang, itu wajibnya. Seandainya belum tuh kan bapak, menhakun kada bebasuh, kedengoran baunya ya kalau hakun, menhakun, kada hakun bang lah minta maaf aja. Nah jadi umpama jam 10 masih ledengkah mati banyu ada barangnya limus kah nang apa kabasuhkan dulu kasih itu. Karena apabila sudah masuk waktu 1:30 zuhur maka wajib kita beristinja basah. Basuh nang kemaluan muka tadi basuh, kemaluan belakang tadi basuh, imbah itu pulang salawar tuh ganti juga nih tak. Ada kau lagi dia bawa sembahyang sudah. Nah salawar tadi ganti atau nih bebasuh ka separuh. Namun orang apik tuh imbah keluar daripada WC itu kebiasaan dibasuhnya separuh awak nih separuh badan ini. Iya kah tapi jangan juga terlalu banyak. Mun terlalu banyak kena makruh pulang. Ya nang tadi bebasuh behera itu ingkas mana batas wajib ingkas kasat. Nah bila sudah kasat sudah dah. Kedusah nang pindah bata tengah drum. Inya aja bebasuh behera larang banyunya larang bener ya kalau. Nah ini jadi yang dapat ulun sampaikan dulu lah. Insya Allah karena nih kita membicarakan masalah sunat istinja. Kada depang di kitab situ. Supaya mempertambah wawasan kita apa nang makruh istinja karena minggu yang akan datang insya Allah. Nah ini jenang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita barataan. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة بخير ولطف وعافية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم